muntu yebo bakafeti tata godi beno jak bon wao mu bisto njetulo ya papa sema kama ndombe tata godi kumbanza jeshi tuni european sirike masomo ndombe ludiko kadi top kuna mbanza jeshi do akino kuna libanda wana donc tata godi tata sama kama ndombe c'est le yambila bio mundile bon donc zolle kunti saka kamuno kaka ya sala donc ya luvingila mais kala mentetiko lusisi digi zi place et alors bon muda muntu donc le tomazieta maot maluta ya mbote donc mbote za zingi bon tata tulwe kikumbanza jeshi kadele mumfuke nina Masulu ndo mambote atatu wazabi nataki mungenge na lujo vela ikolele godile kongo ije ningeta utezele shote excusez-moi